Regional. Oy, price watch muna tayo mga idol. Bago ka digiti kablao yo. Dito dried fish. Oy, dito tuyo. Ayan. Tuyo, my love. Ayan, so sweet. Ayan, hindi mo kidamag apo kanda dumapay. Iti tiyendaan apo iti syudad Tilawag. Maki tiyenda tayo iti dating Friday. Ayan, thank God it's Friday and it is Friday. Doon na sa umon berong. Okay, ito tiyendaan ni Idol Joey C. IFM News. IFM News. IFM News. Palengke Report. Go na! Naibagabigat Idol Bernard, thank God Morning. it's Friday. Ket baka mamismo teksida iti dried fish ita nga weekend. Uy. Ikan kumatang dito itiyandaan Tilawag. Ket nadlawan tayo nga dabasit iti panaggaraw iti presyo. Dagitoy una entay man dati smoke fish dati magatang mo iti 50 pesos ti may isang aplag ngem itan 60 pesos per aplag. Ha? Iti met pusit nga buo ngimato dati nga 1,000 pesos per kilo itan magatang mo iti 1,200 pesos per kilo. Pusit nga okra dati nga 1,300 itatan 1,480 per kilo. Boneless munamon dati dried 1,400 pesos per kilo. Dati special nga dilis puti magatang mo iti 600 pesos per kilo. Dati met tuyo nga 1,600 signal kay kasla BMT awag da 70 ti 1/4. Special nga tuyo 100 pesos ti 1/4. Dati met kasig tuyo 70 ti 1/4. Taymat espada 1,200 pesos per kilo. Taymat dalag iti baybay 500 pesos ti 1/4. No by volume magatang mo mabalin iti 1,500 pesos per kilo. Taymat ariyaw-yaw tay magbalin nga ipon no dumakeldan magatang mo iti 200 pesos ti 1/4. Ken depende pa iti klase na dapat magatang mo iti 600 pesos per kilo. Magatang taymat aramang 70 ti 1/4. Taymat aramang big magatang mo iti 600 pesos per kilo. Tetamet kulot wenno seaweeds nga dried magatang mo iti 1,500 pesos per kilo. Temet tinggal wenno galunggong analing ta Taiwan ulo na naimas nga isagpaw daytoy magatang mo iti 150 pesos ti 1/4. Temet susay dilis magatang mo iti 125 ti 1/4. Temet dilis purisan magatang mo iti 150 pesos ti 1/4. Temet gamet nga round magatang mo iti 150 pesos per piece. Ken dama dati magatang mo nga native gamet dati per ganta magatang mo iti 1,500 pesos. Dahita pailaing Idol Bernard, iti presyo, iti dried fish tayo, iti Lawag City Commercial Complex para iti price watch tayo, iti Palengke Report. Dahito ni Idol Joey C. Tatak RMN. IFM News. IFM News. IFM News. Alright. Palengke Report. Maraming salamat Idol Joey C. Iti Palengke Report mga